Give and take policy netum kroikre. Rat kachesong pangtang nangma? Rat kachesong pangtang nangma? Hemprek longle te! Hemprek longle te! KSA long live! KSA long live! ASDC long live! ASDC long live! Alamthe abangke isi ke state ningkan 50 soselo Parliament along cheparai-etlo Karbi Anglong lapen Dima Hasao. West Karbi Anglong ta dolo. La Assam Hill District kethom aphan abangke Autonomous State selam pipo, non akimi alam lake 1969 aningkan si Parliament along cheparai-etlo. Pen government ta kroilo. Parliament mata kroilo lasi 244A pu angdeng abang selam. Halabangso ateng pen Meghalaya aphan pi-etlo. Halabangso ateng abangke asitin Hill District aphansi isi Autonomous State selam pi. Seta nangtum dorap peji ta ning hang. Laso ateng si Meghalaya along ke bang Khasi, Jaintia, Garo dorap peji pulo, bang dorap pelo, isi Autonomous State selam pelo, non separate state demand pelo. Pen non 244A along ketok abangke Karbi Anglong pen North Cachar dorap pet ta chok. Dorap pet pet ta chok. Separate separate Autonomous State ta chok. Si tok-anglo. Si itum pulo la abangke deronglo. Nangtum India government ke non BJP pu akam kali. Asitin government abang ke lake ko kiko kiri. Hala kaprek akimi a-state abangke constitution along toktepin amen hot hepin pen dak halatum aphan pibom. Dak constitution along mane thetan kechak. Constitution masi angchakdet. Amen tok-ang Karbi Anglong lapen North Cachar Hills. Mikir Hills, Mikir Hills pulo aso ke. Mikir Hills, North Cachar Hills. Atum aphan ke klem pipo kuda, klem pipo. Lasi ilitum bangkethom monit aphansi choningrilo, dak a-CEM, lapen ke Assam Chief Minister, lapen ke Union Home Minister. Dak aphan kipu abangke nangtum council pen session along cheparai ra recommend non. Joto government aphan, state government, central government aphan, joto Autonomous State selam nangpo. Lake aron ateng si kedolo apot, aron dotanglo apot, Autonomous State selam nangpo. Sir, Chelang. Chief Minister aphan lasonsi pulo, assembly along nangtum cheparai ra nangtum ta ha central government aphan recommendation pinon. Lake state arlo si isi a-state so apot nangtum dak pen recommend lo pulote atum pen. Pen ha center aphan itum kipu abangke talks nang hang. Nanglo. Tripartite talk hang. Tripartite tame, tripartite tame, jat tame nang hang. Hala helo. Lake Hemprek puta. Anpar ke dolang border, border abangke Meghalaya aphan longle pi pu aphan jang itum pubomlo apor ke. Non ta pupulo, je la hala kachetoktang, give and take policy pulo, so kachetoktang abang puprai nangpo. Hala ke border puta. Hard abangke, hala CAA. CAA ke la non nelitum keklem bom pen ta related. Alamthe ke dak eviction po ako klung po. Seta CAA aron pen amat, lake government a-policy apot Karbi Anglong along ta chak nangji pulote. Aphrang ta chak tanglo. Lasi dak ke nelitum pulo lake refugee a-dumping ground, dak nangpangsom adim si, la nangpinchong rong. Je labang nelitum ko ke CAA dak nangparlu nangji. Lason tha UCC, All India akhei pen dak nelitum akhei ke chingbar pe. Nelitum methang ayu yang nelitum a-tradition do, nelitum aron dolo lasi. Dak ke hala areng lok alam pu, unity and diversity. Halabangso alam nangtum kroi nangji government atum. Te dak lason parlo. Lasi lason pi apharman abangsi labang thom a-head atum aphan itum. Sir, nangli CEM do, chief CEM kedobom ahut. Halaso ahut nangli eviction klemlo. Halaso ahut nangtum aphan police nangpidet government pen eviction klemji aphan. Lasi non laso eviction keklemji pu along police nangpidunji pu ning kethe do ma state government pen? Pinangpo, pipe dal ke, la non abang Supreme Court order ke. Neli klemlo Supreme Court order ave. Supreme Court pen pe je eviction aron kedolo he, eviction aron kedolo. Pen police nangpidunde pulo abang lake un-e kali. Neliphan mane atam nangpilongde mati. Party arlo chibong pen amatsi neli ningkan isi donai lang, ke non ningkan isi le dote police nangpi-okjelo. Neli case pemde pune High Court along. Pi pulo pa mama police nangpi-okde. Case pemde pu. Pi pulo ne la eviction along nangtum police nangpi-okde. Lasi la ke lam kali. Police nangpi ma nangpidunde pu, nangpidunvek nangpo. Lake under compulsion state government ta. Vek nangpo lake. Neli abangke heta pulo je ningkan isi kiji longle dalo neli term abangke amatsi along prek prek eviction bomle dak kon par ke la kadokave PGR ne pulo si. Survey lo jai lo chok lo, neta eviction ni por abangke party pen bonche ka party chief halaso ke Jayanta Rongpi. Nonta men dak nangkokpo, alangli korkep, pen ha ke youth ke, alangli methang amatsi, mane no confidence motion ke ba, pana. Acha, sir, tangte ithe lang, Article 244A, mate Article 244A lake India Constitution alongsi tongdaklo. Tangte kopi apotsi non an sitame implement medetlo, labangso aputhak nanghin kopilo puji? Implement medet ke dak atum chokchelo, isi ke. India government dak chokchelo, lake hangtang-ai tang ne. Diphu court mane hang abang do ma. This is a court hai. Pakta hanghe seta hala Article 50 along dolo. Separation of judiciary and executive. Lasi dak labang ta ahom parok atum aphan nangkok apot. Dak court binangpo pu. Amatsi demand abang do ma dak. Demand abang avepin seta one of the constitution, one of the articles of the constitution. Hala, 300 pen 75 pen, Article 50, judicial court binai puta isi alo, pu latum implement lo. Lasi, Karbi Anglong asor abangke, lake chehang thulo, NC Hills asor ta hanglo, nang implement pino pu, la implement medet abangke, government, Congress government ahut kedo ahut latum chokche, non BJP a government chokche. Pen second kechokche abang ta. Andolon japonpo ha, kejur abangke ali joinpo, CEM, EM manpo, MP manpo, MLA manpo, amat halaso akachesong abangke ha government pen alangtum ke compromise damjoipo. Ladak atum si hanghe mane la Karbi Anglong Autonomous Council kachari. Karbi Anglong Autonomous Council la ali angton lo. Leader. A leader atum Congress leader, BJP leader, ha CPIML leader, ASDC leader, Jayanta Rongpi atum ASDC leader mati. Latum ta compromise lo sorkar pen. Lasi nelitum an chesong ereng keso jail kejang kethi abang kethi ta dak longledetlo. Jongsi latum arjap thip pulote longpo dak ke. Nangpipe le jokjelo. Halaso alam.